ৰাতি মানে এনেই প্ৰশাসনৰ কাম আমি জনা মতে 4টা বজালৈকে লাষ্ট, হয়নে নহয়? প্ৰশাসনৰ কাম 4টা বজালৈকে হয়, কিন্তু আমাৰ ইয়াত পুলিচৰ মানুহ আহিছিলে, প্ৰশাসনৰ মানুহ আহিছিলে। তেওঁলোকে আমাক ক'লে কি 6টা বজাত, প্ৰায় 6টা বজাত দেই, আপোনালোকে এই বস্তু বাহিনীবিলাক আঁতৰাই দিয়ক, এই জেগাটো আমি লৈছোঁ, ৰাম মন্দিৰ বনিব বুলিহে, মন্দিৰ বনিব বুলিহে কৈছে। এই জেগাটো আপোনালোকে 2 দিনৰ টাইম দিছে, 2 দিনৰ ভিতৰত খালী কৰক, আদাৰৱাইজ নহ'লে আমি বুলডোজাৰ চলাম বুলিকে আমাক এটা ভাবুকি দি গ'লে। এইটো প্ৰশাসনে আহিছে না আকৌ বেলেগ মানুহ? প্ৰশাসনৰ মানুহ আহিছে। আমাৰ ওচৰত ভিডিঅ' আছে, কোন মানুহকেইটাই আহি পিনি আমাক কৈছে, সেইকেইটা ভিডিঅ' আপোনালোকে চাব পাৰিব। তেওঁলোক মানুহকেইজনে আহি পিনি কৈছে। আৰু তাৰ কেইদিনমানৰ আগত ৰাতি প্ৰায় এনেকে 6:30মান বজাত, 6:30মান বজাত মানুহ আহিছে, আহি পিনি মাটি মাপি পিনি গৈছে। আমি কৈছোঁ, আপোনালোকে ইমান ৰাতি অহাৰ এইটো ৰুল নহয়। ৰুল হয় নাই, নাই, নাই। আপোনালোকৰ মাটি জুখিব অহাটো কিমান বাজিত আহিছে? এনেকে 7:30। 7:30, দিনতো নহয়? নাই, দিনত নহয়, চব কাম ৰাতি। চব কাম ৰাতি। তো প্ৰশাসনৰ কাম ৰাতি কেলে হৈছে, সেইটো এটা কুৱেশ্যন। আৰু এভিকশ্যন যদি কৰিব আছে, কিবা কমিটি আছে না লগতে না মণ্ডল আছে? গম নাপাওঁ, আমি একো গম নাপাওঁ। আমাৰ ওচৰত কোনো কমিটি অহা নাই। আমাৰ ওচৰত খালি প্ৰশাসনৰ পুলিচ দুইজনমান আহিলে, আহি পিনি পুলিচ ছাৰে, DC sir নে কিবা DI sir বুলিকে ক'লে, তেওঁ ADC sir আহি পিনি ক'লে কি আপোনালোকে এই জেগাটো খালী কৰি দিব, ইয়াতে ৰাম মন্দিৰ বনিব বুলিকে ক'লে। তা আমি এইটো ঠিক আছে, 2 দিনৰ ভিতৰত আমাক টাইম দিছে। 2 দিনৰ ভিতৰত নহয়, কালিহি কৈছে। কালি আমাৰ মানে, যদি আমি নিজে খালী নকৰোঁ, তেনেহ'লে বুলডোজাৰ, JCB চলিবলৈ বাধ্য হ'ব বুলিকে কৈ থৈ তেওঁ গ'লগে। কিন্তু আমাৰ কুৱেশ্যন, 150 ফুট লৈ ল'লে। আপোনালোকে যি এভিকশ্যন কৰিব আছিলে, এৰিগেশ্যনৰ মাটি 150 150 ফুট লৈ ল'লে। এতিয়া অকল আমাৰ ঘৰটো কিয়? যদি এভিকশ্যন কৰিব আছে, তেতিয়াহ'লে দুই চাইডৰ পৰা 150 150 ফুট লওক, আমি বিন্দাছ গুচি যামগে। আমি এটাও মাত নামাতো। আমি কাৰ্বি আংলঙৰ কোনো স্থায়ী বাসিন্দা নহয়। আমি কাম কৰিছোঁ, থাকিছোঁ, খাইছোঁ, আমি গুচি যাম, আমি ৰেডি আছোঁ যাবৰ কাৰণে। কিন্তু আমাৰ এইটোৱে কুৱেশ্যন আছে যে আপোনালোকে যদি এভিকশ্যন কৰে, দুইফালে 150 150 ফুট এভিকশ্যন কৰক, আমি গুচি যাম। এতিয়া কিমান এভিকশ্যন হৈছে? এভিকশ্যন 150 ফুট হৈ পিনি গ'লগে। এইটো আমাৰ ঘৰৰ আধা পৰিছে। ভাঙি দিছে। এইটো আপোনালোকে চাব পাৰে, এইখিনি আধা ভাঙি পিনি গ'লগে। লেকিন কালি আমাক যিটো ভাবুকি দিছে ৰাতি আহি পিনি প্ৰশাসনৰ মানুহে, সেইটো ভয়ত আমি আজি এইকেইটা খালী কৰিবলৈ নাই, বাধ্য হোৱা। টোটেলটো ইয়াত এৰিগেশ্যনৰ মাটি কিমান হ'ব? এৰিগেশ্যনৰ মাটি এনে আমিতো ইমান নাজানো। এভিকশ্যন কৰিব আছে, এনেতো 300 ফুট এইটো চাইডে, 300 ফুট ৰাস্তাৰ সিটো পাৰে, দুই চাইডে এভিকশ্যন হ'ব। বাট এতিয়া 150 150 ফুট প্ৰশাসনে এভিকশ্যন কৰি ল'লে জানুৱাৰী মাহত। তাৰপিছত যদি প্ৰশাসনে আহে আৰু 150 ফুট লয়, আমি আঁতৰি দিম। আদাৰৱাইজ বেলেগ মানুহে আহি পিনি আমাক এনেকে, প্ৰশাসনৰে মানুহ আহিছে, আমাক কৈছে আঁতৰি দিয়া। এতিয়া আমি কৰোঁ কি? আমাৰোতো আমি ঘৰ হেৰি কৰি আছো ন, প্ৰশাসনে যেতিয়া ভাঙিব দিলে আমি ভাঙি দিলো, আপোনালোকে এটাও প্ৰটেষ্ট কৰা নাইকিয়া। মানে এইটো মানে ৰিলিজন হিচাপত কৰিছে নে কি হিচাপত কৰিছে নাজানো, বাট আমাক এতিয়া কালি প্ৰশাসনে আহি পিনি কৈছে যে আপোনালোকে এতিয়া এইটো এভিকশ্যনটো অকল ইয়াতে হৈছে না আকৌ বেলেগত হৈছে? বেলেগ ক'তো হোৱা নাই, বাছ আমাৰ ঘৰৰ আধা, এই আমাৰ ঘৰৰ এই আধালৈকে বোলে এভিকশ্যন কৰিব লাগিব। এভিকশ্যন কৰিব। কিহৰ নামত এভিকশ্যন? মন্দিৰৰ নামত, নাম মন্দিৰৰ নামত। ৰাম মন্দিৰ বনাব। হয়। মানে আপোনালোকে ক'ব বিচৰাটো বেদখল তাতে ধৰ্ম, জাত, পাত নাই, আমিও যামগে। যদি আপোনালোকে আৰু 150 ফুট লয়, আমি একদম নিশ্চয় আপোনালোক গুচি যামগে। নাই, নাই, নাই। Chorolo la nelitum tongsekot pen, nelitum la kachupha pate la nelitum kachiri ateng pen, la nelitum kevang thek apot lapen la nelitum Karbi Rochari Asong pen, la nelitum aphan suri suri kachoro pajirlo. Nelitum kachiri pulote patubi hejong gari kangsam si kachiri laso alamthe abangke, lasi ko-an ahok ahok heba puke nelitum adim si la humrilo lapen ladak nelitum chingki chethan longlo lapen nelitum theklonglo. Nelitum kachiri abangke first phase abangke eviction lote barai badu ta theklong hulo. Se second phase te notice belo reke badu ta theklonglo. La second phase notice kipi abangke eviction po pusi ladak abangke per-an biya hem lo abangke dak le doprom ke biya hem lo abangke, biya hem lo abangke ladak abangke eviction po pusi notice per-an to ba toipo. Thik ase reke chirilo nelitum. Setabe, neli kavahu veve neli abangke kavahu lole, bati thekthe kilu lole bo bang neli chirilo. Setabe neli kilu kali ba pura ke Tuliram Ronghang si kilu ba pu jeli neli kachiri kan tum. Pi pulo pulote latum ya aphan ke aplung erbo lon lon latum kachidamji aphan rekrok toktaro dampo latum. Setabe neli kachiri ateng pulote te tobe allotment alo ketheklong ateng pulote neli lo. Neli allotment alo ke neli pha sense te ba. Setabe neli allotment alo ketheklong te ladak ke mondir si bohat tai pulo. Pulote te laso mondir kabohai pulote latum ya aphan aplung ta kopi choipo. Ladak irrigation, ladak abangke irrigation ta longle thekdak pisi ta mondir ki pu kopi alam lo lake. Ladak abangsi neli kapachini kangtung bai lalo. Mondol Donsing Ronghang. Terang. Donsing Terang, sorry ro. Donsing Ronghang kali, Donsing Terang. Mondol alave circle office. Alari si ladak vang pen pensi ladak abangsi, lake pun, lake chak, kopi piret ho ladak abang keklem. Lari Karbi kari deba, dalal ma lari. La-an kevan de Mondol pe cho pulo ko. Lapu khi kari dai Karbi Anglong lo leke. Lasi deng chibito lahai abangke. Lahai lari klemtap klempru lari, lari pusa jori to keklem ma, kopi jori si keklem ma. Ako isi kama huveve abangke lalo, isi neli Terang hem along. Alam neli arjulonglo. Mo Terang hem along abangke lalo. O la Bihari ahem abangke, ajati neli pudetpo de Bihari biram si Bihari pulo. Ladak abangke ladak eviction un-e dak abangke eviction che pusi pulo. Eviction che pu kopi pusi pulo lake. Patta to kipi deba. Irrigation alongle along jongsi. Irrigation alongle along jongsi eviction un pulote kosonsi Bihari aphan eviction un-edetlo. Pulote ra Mondol Dhonsing Terang to pusa cho-endet ma la. Lata arju bebe lalo. Dhonsing Terang komatlo laso amonit kachiplang tang da apo khi lo chitilo ma la. Ta Karbi Anglong Autonomous Council EM. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM aphan. Dei, lapen Mane hedi non abangke, a problem abangsi, a problem kepathe aphansi, asonsi mandetlo. Dak abang de non abangke Ram Mandir dolo laso Ram Mandir abang eviction si amethang ti kepachipri toi to. Amethang chipri si ladak kedo Miya Donyi aphan, mane latum ke katpo. Kroilo. Katpo latum ke. Sitame eviction jite eviction abang mekan non nelitum aphan ning nangpansamse pin me eviction ri pu alam lo je latum abang ta ahok lo tema je alanglitum ahem plungjui si dak mandir kimi putangte mandir ta freedom nangpo ladak ke eviction alongle putangte lasi kepak ke kethai avelo. Illegal lote illegal lo. La mandir no ayat no kopine lahai ke dhormo alam abang itum patherong putangte lahai lo kejutlo a Karbi akhei si komantu lo itum kacheraipo la monit atum pangthek thekthedet lapen munthi thekthedet arleng thekdom ta. La kali kelang ta politics paluchok, kali kelang ta politics paluchok, kechokche ke komane bang akhei le kechokche kali non dak kevang ta. Itum a Karbi Mondol Dhonsing Terang pu amonit si dak kevang pen nangpun. Kopi kam alang dak kevang nangpo ke. Alang vang pensi dak mondir kekim ito. Ante alang la apo khi ma lake. Ante la mondir kekimji pu abang la irrigation alongle kali ma kalang nang. Irrigation alongle lo ti ladak non. Netum karjulong ateng bote ladak 315, 50 feet, 15 feet do pu. Ladak ke 315 feet avelang lake irrigation alongle si chini non ateng. Lasi non mane netum achulom pulo mati di ke eviction ta achulom ta ke eviction bor-i je amang netum eviction paprui paprai anchot. Non ta aphi lok si jo ko-an a heloving la. Lasi non abang ke hala ahiman ke eviction ji aphansi netum dak pen nangkechoningri kangtung eviction jite eviction pamekan non. Eviction thekthe pute nanglitum achethan dak ho. Netum ke kachesong ita non niphai 6 pensi netum pangchek bo pulo July. O June, July di. July 6 pen netum ke kachesong pangchek bo pulo jongsi eviction thekthe putangte netum abang ke erset prungset. Kai ason non me nangthan lo nang challenge ri council atum ta nangchepatari hunger strike 2.0 aphansi chesik dinglo. Jongsi eviction se pute non abang ke Karbi akhei det kali kachesongji angton Okhomia, Boro, Tiwa, Koch, angton Dimasa, angton atum cherap pensi itum hunger strike doji tribal do-an lapen khilonjia apor ke pathilo. Angton Upper Assam pen chenglok, Lower Assam pen chenglok na itum chingkilaplo. Non mai kachesong aphansi do. Pini ason ladak abang ke Miya atum aphan cholo plunglo mesenlo. Tame ladak laso Ram Mondir pisi eviction det pen dak bikam nai kim nangpo ke. Netum komane dhorom aphan kelang selet pu alam kalilo. Tame illegal lote illegal lo la cholo pudai abang ke. Itum Rongker adim to. Si karkli kelang pusi cholo Madhuram Lekthe akhei ta neliphan itum kachingkilong ta chi debate holo sola puthak ta neli pakler angtung. Lapen ladak juntu ladak itum Rongker adovan do pu tame latum eviction dak lo. Non abang ke ladak ke Miya atum pusi laso mondir angko irrigation lo tikim tipu. Kona inggu lo dak ke. Lasi neli kechoningri kangtung abang ke Langpher arat atum ta lason dukli pechokchelo. Neli nanglitum aphan ya a question arju nangkokpo. Nelitum aphan song atum do aphan chok kharong pu ta chokche. Jongsi Karbi akhei jok nangji pute Langpher arat dak local atum kejot mo dak amahang kethek ladak atum si nangklang ni. Je lason chingrai rong e bang pakim akim nang pute itum abang ke nangsak ro pu lasi non abang ke netum ke sacrifice pamekan lo je. Nahok pen non laso mondir kim longlelo. Kimji putangte netum dak dopri netum aphan nangthur non lake le je langbeng nangbeng lo netum dak pen nangpulo kim longlelo. Non abang nanglitum kim longlelo ti lake kechepatar alam kali kechelem alam kali nelitum ta thekthedet ta Karbi akhei aphansi kekem chepatar limli ngu nangsu nangsu aphansi lake ilitum athani komane Dhonsing Terang thon nangli dak nang pen nangpunri lapen patta pidet pu alam klardak pen nangpachi nangpo Dhonsing Terang nangli nahok le do lapen pini do tame labangso alam klardak pen nangpachini aphansi choningrilo nangli si patta kepi tho nangjong daklo neli men ke Edison Tokbi neli KSYC along General Secretary jai pulo Dhonsing Terang nangli nahok le do pu tame labangso alam klardak pen nangpachini tha patta nangli si kepi pu alam apot abang ke lasi. Jongsi kim bor-i-det pute nanglitum pilo chesong dak? Chesong mane ladak nelitum ke nahok pen non nelitum ke chesongpo pusi chesik dinglo, lasi council aphansi pressure pilo, jongsi ladak khang khei pakim long bor-i-det pute erser punse kachesong mati chesik dinglo. Choro.